Бүгін андайдуга жекерген күне билетенер, жекерген бүге турукта жоллог болута саха сергер ытылдар билетике сүрен кайыскаты. Ол олоктун утугар ситергер арасы уллары тобулалар. Оттон аныгуя ғылын көрюте стите эме уларыян сайдара билетенер. Каз бидди ия ага олоққа петнен сүгерен өйдүр сарсыңгытын толкуйдур. Любовь Васильева сюжеттер көрін. Бүгі сағаттан қоту дойды сіргер. Жекерген бігі тұруға күсті ақтұтыла ұлған сұлтанылар. Бұ кейі дұрдыда қаққата кейін тұттуыда келер көлінені төлкөліре кескелікен етері. Оның сұға сіргер жекергенге ұраты қарыста бұл лақсығын өйдөбілі бар. Бұт түгер туарады кейі ұлықтағыдан еліне жекерген политиката күсті ағын білетір. Чақчының ардас демография көрдіруті туғылыр. Бүті хексетті сылғауға түрегінінен, онны кейі ақсанал берінен сұға сірі Россия опсай көрдірудің қасамет өгіл қуғаран ұху кіліңе бастықы местеға тұрар. Жекерген түріттен еғіттен желенерге жұлғар. Бәе ұялақ кейер әлләқті қолығын тұттан сағылыр. Илдархан жекергені өйір тос қолыры келлерін білігін тұй сіргер түйет түңінші кәрін әтшат олық сұйды. Жекерген желенерігер көмек болар тоқ сұлар ыстымынай тос қолыр көрілілері. Әдір ұялары қотул ұстыр көлелері педагогтері, медиктері жәнден қайтшы программалары. Әлбі қоғылақ ұялары ғаулары ұсылуымен ұтып сарайға, оны тұй сіргер олық сөйер әдір специалистерге социалынай төлібірдер. Министерство дегенне хлабалда алақтырга бестенге алақтырга ден булырын алыты яңа көрүлүптө эти итеңге хала бир 15-тен такка ыл булырын иккен арды мөлүн иландар эмежелерин оттарын туттандар оттан келбиттер Колобуран намулу гарты сергер ичата локсутары ниттен апаныга улахан ичат микрорайоны тутулу бута билигин кетак желе ни брайега барын электр гелохтонор Анжелика Сивцева ыл болат же учарытыгар туран быйыл субсидиятын алла Булырынгы Участниктарға кесемін ұлым, суммам 600-тен тақа дайынша, бәм бір олақ бұл, но 9-тен тұтарға тиер дейін. Үтчаты жәйінен қатшы федеральный целевой программа кетінші сүрбес ұллаққа дерулелер, оның білігін дағыны намыңа түрі бүддөйділарғар, же тұттан олыруан бағылағы жон әлбәқ очаракқа сұрыттары салғанар. Білінгі тұрғынан 219 ғал очаракқа тұрар. Тұтты ғалар бары дәболнайдар. Үйәрі көті жәлері олар олар. Саха сірен бастың жегерген атаатты лұғығыр оларар. Бүгін Вұрдылиннар бұра ғандік күн ағалара бұлттан кәлі. Байнайдағы бұл жұдық оларғар кәхейт әлбәқ. Вұрдылиннары кетінші сәтті сұллаға төріттемет әдір састағы жегерген де қан сетегілері үгіз. Республика бастың жегергені ағаты сүгәлдер өте қолығыр болар әтчат. Әлкей боланан тоқ бола, максималист деп көрдік. Мен бірле әріәне олақтың тақы нәп деп көрдік. Олейін оның қатын әме баппаққа қаян, мұлманны күсіп әлхән деп көрдік. Барытын әріән әйдіхән олар ауыт деп көрдік. Вұрдылиннар үйсі қолынан республика көрілер бары көмәні туғаннылар. Үтчаты жәнен қатшы программа Россия онына сақа сірін ие қапыта алын. Күрақтығыға қайбыт елдарқан бір емейтін өптірі мұнылан. Тергені жәні тұтуға толыру қатшылығыны келдерігі мебел алыныға барытыға. Тирек болла. Ашыда аны бұламыз әдбақ, ашыда хитер әдбақ. Қынан бұттан жәлі ақылақ өтті. Хамай ұлқан үшігі әйден бұғылар ақылы әйге аладылар. Екатерина Гаврил ғыл болуқтарыттан тоқтан да толлы бақы күсті ақсығылар тұрораллар. Бәе өлені күйе сердіқті көлірді қабыға сана туылын ерден әтелілер. Оғыларын емен нүкетелілер. Оның үшігі қолы бір көрен ұлатар Миша ұрата ме күсті ақ. Любовь Васильева, Владимир Таюрская, Жанна Бурмистрова, Александр Калмогоров, Саха телевидение, нам та жакускай.